tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a Cocinando con Fania. Hoy vamos a hacer un tecito que elimina la fiebre alta, también alivia la tos, el asma, fortalece el sistema inmunológico, combate las infecciones, es un poderoso antiestrés. También por su contenido de vitamina D es buenísimo para la vista borrosa. Este ingrediente ha sido utilizado por muchos años para cocinar, para darle buen sabor a las comidas. En esta ocasión te lo traigo como un tecito que te va a ayudar a beneficiarte en la salud de tu cuerpo, ayuda también al riñón a funcionar correctamente. Es buenísimo para los dolores de cabeza leves. También es un relajante muscular. Es buenísimo y aparte es sabrosísimo. Gracias por suscribirte a mi canal, por darle manita arriba a mis videos y también por compartirlos. Eso nos da muchísima felicidad. Acompáñenme a ver el paso a paso y la lista de ingredientes. Para hacer este delicioso té, para eliminar todas las cosas que antes les mencioné y para fortalecer el sistema inmunológico, lo que necesitamos es albahaca. La albahaca ha sido utilizada por muchísimo tiempo como condimento en la cocina y con muy buenos resultados porque ayuda muchísimo también a contrarrestar el dolor de estómago. En esta ocasión vamos a combinar la albahaca con un poquito de jengibre y el jugo de medio limón. Vamos a cortar un pedazo de jengibre, la verdad es que no tiene que ser mucho, un pedacito, y le vamos a retirar la pielecita. Lo vamos a cortar así en rebanaditas pequeñas para que suelte más rápido su sabor. La combinación con el jengibre ayuda muchísimo para combatir los problemas de la tos, y también para ayudarnos a nuestro cuerpo cuando ya tenemos la tos a eliminar las flemas. Y lo que vamos a hacer ahorita va a ser que vamos a poner a calentar agüita. Yo voy a estar usando 2 tacitas. Y vamos a escoger unas hojitas aquí de la albahaca. Más o menos lo de 3 tallitos, y se lo vamos a poner aquí a nuestra agüita que está hirviendo. Le vamos a poner más o menos son 5 rebanaditas de jengibre y lo vamos a tapar y lo vamos a apagar. En este momento lo vamos a dejar que repose 5 minutos para poderlo tomar. Y mientras yo les voy a decir que este tecito es buenísimo para digerir la comida, es un muy buen digestivo para tomarse después de las comidas. Ayuda a eliminar la tos y saca las flemas, también ayuda a combatir el dolor de la garganta de que estamos tose y tose. También ayuda a cicatrizar las heridas, es buenísimo para las personas que roncan cuando duermen pues. También como compresas en el estómago ayuda a contrarrestar el dolor de estómago. Así que este tecito tan sencillita, la plantita que se puede encontrar donde quiera, es buenísimo como té. Te invito a que lo pruebes, no te vas a repetir. Acuérdense que los tecitos también son preventivos y este tecito en especial pues sabe delicioso. Vamos a dejar que repose aquí los 5 minutitos y ahorita regreso con ustedes. Y cuando ya pasaron los minutos de reposo vamos a servirnos nuestro delicioso tecito aquí en mi teterita. Este té no sale así con mucho colorido, casi sale transparente, pero bueno, lo importante es los beneficios que nos da.
Y ahora sí, nos lo vamos a servir. Y ya que está así, pues le vamos a poner ahí el chorrito de limón. Y ahora sí, vamos a disfrutarlo. Y yo ya estoy lista para probar este delicioso tecito que sabe delicioso, ¿eh? Ay, qué rico sabe. Como les digo, este tecito casi no tiene color, pero tiene toditito su sabor. Es buenísimo para la digestión, sobre todo para aquellas personas que les duele la pancita después de comer, que se sienten así como pesadas. No, es buenísimo. También para todos mis amigos que tienen asma, es buenísimo porque este ayuda a respirar un poquito mejor. Fortalece el sistema inmunológico, que es buenísimo. En estos tiempos necesitamos tener nuestro sistema inmunológico al 100. Este tecito sabe riquísimo. ¿Y cómo se toma este tecito? Pues lo ideal es que se lo tomen seguido, todos los días. Pero si no, unas 2-3 veces por semana como prevención, está buenísimo. Si vas a combatir algún tipo de las enfermedades que antes les mencioné, pues entonces lo tienen que tomar como un tratamiento, como si fuera durante unos 3 mesecitos. O hasta que se mejore la condición de que estás tratando de eliminar. Si es que tienes mucha tos o que te duele la garganta, pues hasta que ya se te quite, ¿no? Porque pues también ayuda a aliviar las molestias de la garganta de tanto toser. Se lastima la garganta y luego uno no sabe ni qué hacer porque entre más toses, más te lastima la garganta. Así es de que te invito a tomar este tecito. Sabe riquísimo. También combate las infecciones. Y como les digo, si lo ponen así como fomentitos en la pancita del tecito, así calientito, con un trapito que se ponga en la pancita, ayuda a eliminar los dolores de pancita. También ayuda al buen funcionamiento de los riñones, que es súper importante. Y pues es buenísimo para aliviar dolores de cabeza que no sean así muy severos. Es un relajante muscular, es antiinflamatorio, es buenísimo para las personas que roncan mucho en la noche. Increíblemente este tecito les ayuda muchísimo. Así que si tú roncas o tu esposo o tu esposa ronca, pues dale un tecito de estos antes de dormirse. Verás la diferencia. Ay, qué rico sabe. Y así tibiecito. Y pues esta albahaca ha sido utilizada como condimento en la cocina, da muy buen sabor a la comida y esta es otra manera de poder ingerir el albahaca en todos los días. Tiene muy buen sabor este tecito, realmente sabe muy rico, es fácil de tomar, se puede tomar si no es solamente que es para la tos, así calientito. Si no es para la tos, entonces te lo puedes tomar así frito, sabe rico también. Y en lugar de agüita que vayas a tomar agua sola, pues te puedes tomar el agüita de té de albahaca. Sabe buenísima. Además te calma la sed de volada. Por la cantidad de vitamina C que tiene este tecito, ayuda muchísimo a la vista borrosa. Así que si tú tienes problemas en la vista, así que de repente ves borroso, que no ves clarito, este tecito te puede ayudar muchísimo. Ay,
qué ricote. Y como siempre yo les recomiendo que integren en su dieta los tecitos, son buenísimos. Hay que prevenir, es mejor que combatir, como siempre les digo. Y pues antes la gente de antes se curaba solamente con tecitos, con hierbas, cuando no había doctores, ¿verdad? Y han funcionado desde hace muchísimos tiempos, ¿no? Generalmente los tecitos son transferidos de la mamá a la hija y a la nieta y así se van, ¿no? Pero pues es importante que sepamos, a veces tenemos las hierbas ahí en nuestra casa y no sabemos exactamente para qué nos sirven. En ese caso la albahaca, aparte de ser un condimento en la comida, es buenísimo para todas las cosas que les antes mencioné. Y pues aparte sabe bien rico este tecito. Ideal, lo puede consumir toda la familia. Además sabe riquísimo, ¿eh? ¿Quieren? Vengan, está riquísimo. Si les gustó este video, por favor denle manita arriba, compártanlo en sus redes sociales para que la comunidad de Cocinando con Fania crezca cada día más. Recuerda, queremos que tú seas parte de nuestra familia. Y ha llegado la hora de los saludations. Hoy los saludos van para Julio Tapia de Recetas para tu Negocio, Ana Asunción, Joanne Domínguez, Mari de Alemán, Teresa Ramírez Bianco, Liliana Castillo, Katy O, Paula Nazario, Graciela Tramontín, Nancy Morales, Leti López, Sara Salas, Inés María, Mago ET, José Joaquín Venegas, Petra Núñez, Lucila Cayú, Reina Madías, Blanca Martínez, Carlos Alberto González Araiza. Y para todos ustedes, amigos, les mando muchos besitos y abrazos bien fuertes, esperando que estén de lo mejor. Que el universo provea todo lo que necesitan para su felicidad y que su vida esté llena de bendiciones, de amor, de salud, de éxito, de puras cosas buenas. Y nos vemos en el próximo video. Bye.